Mae rhaid I rwy'n bwynhau gwmni hun yn fath yma swydd. Mae yna rei ar dyddiau dwi'n gorfod mynd fyny ar copan I weithio dyddiau heb weld neb chi. Mae o'n swydd ers bod yn yr ysgol dweud y gwir, dwi wedi cael llygad arno. Mae'n rhaid i mi ddweud un o'r hoff lefydd I ydy Anafon ar y gogledd o'r parc Eryri. Mae'n le ddistaw, mae yna bob math o fwyd gwyllt yma, felly mae'n le arbennig iawn I mi. Heddiw dwi'n mynd I gopa drym I edrych ar gwaith llwybra, neu arolwg yno. Dwi wrth y modd yn mynd i'r topiau. Rhoi cyfle I mynd allan ar swyddfa yn unwaith I weld y bywyd gwyllt a jyst gael bach o awyr agored. Y rhesyma da ni'n mynd ar y copaon yma I edrych ar y llwybra falle ydy. Mae yna gymaint o bwysau gan bobl, defaid a glaw hefyd. Mae'n gwneud dipyn o ddinistr i'r tir. Felly da ni'n rhaid ni'n difynnu I wneud siŵr bod ni'n gwarchod y tir yma. A sicrhau bod y llwybrau digon da I bobl cyrraedd arnyn nhw. Pan dwi'n cerdded I fyny mynydd fel drym, mae o'n rhoi amser I fi feddwl. Dwi'n gwario gymaint o amser yn y swyddfa yn trio delio pethau o ddydd I ddydd. Mae jyst amser I fi mynd I fyny, ac amser I fi fy'n hun, ac yn gallu sortio pethau allan yn y meddwl. Mae'r mawn sydd ar ben o'r copaon yma wedi cael ei greu dros canrifoedd wrth i'r hen dyfiant farw I lawr a creu hynna dros ganrifoedd a ganrifoedd. Mae'n bwysig bod ni'n sicrhau bod y math yma o gynefin yma yn y dyfodol. Mae rhaid I mi ddweud wrth y modd yn gweithio ar ben fy hun. Dwi'n mynd un sy'n offi mynd I siopa yna, neu am bydd felly. Dwi'n dod yma i'r gael distawrwydd, gweld y bywyd gwyllt, a mae jyst yn lle perffaith I ddod.